Cov kwv tij, peb txuj kev sib hlub ces peb yeej sib hlub xws li ib co kwv tij zoo, xws luag teb luag chaw, tsis muaj qhov tib li lawm. Zoo li hnub no, yog peb kwv tij sib hlub tag tag, muaj tej pluag mov noj zoo li no los tus nyob qab teb qaum teb nyaj txag tsis muaj los qee qhov zag huv qab nag muab credit card tuaj li lawm xwb. Qhov no yog peb kwv tij sib hlub sib pab tshaaj no tsis muaj lawm. Kuv yuav tsis has tab sis mas yog kuv yuav has peb lu lug rau peb paub has txug tas yuav ua caag peb txhaj sib haum xeeb. Qhov peb yuav sib haum xeeb ntawd kuv xaav has tas ua ntej peb yuav sib haum xeeb, qhov haum xeeb yog peb yuav has lug sib haum, peb ib leeg paub ib leeg, ib leeg zam ib leeg, ib leeg ua los ib leeg yuav tau. Qhov ntawd yog peb yuav tsum mus nrug kwv nrug tij nyob noj hab tham li hnub no. Tsis has kwv tij muaj noj muaj haus, muaj kev sab laj, muaj kev tham, muaj kev moog ua si, yug tus kheej yuav tau nrug kwv tij moog. Yog kwv tij muaj dlaab tsi, yug nrug kwv tij mus ua, yug nrug tham tso dlaaj tso luag tsheej li tus ob lwm peb lwm plaub lwm lawm, ces yug paub yug cov kwv tij txhua tug, hab yug coj yug tus kheej mus rau puab paub lawm, ces peb sim paub has tas koj zoo li caag kuv zoo li caag. Ua li puas taab cov tub has dhau lawm, tus nyam dlaab tsi los yug paub, tus lub sab zoo los yug paub, tus nyam tso dlaag los yug paub, tus kws txawj dlaab tsi los yug paub. Yog yug paub yug kwv tij txhua lawm ces yug ua tau ib tug zoo kwv tij rau puab. Qhov ntawd yog txhais tau tas puab tub paub yug tuaj si hab ces yug mus nrug puab sib tham. Ces thaum kwv tij muaj ib sab ob qeg los yog muaj kev lug txhib lug txho, los muaj kev sib caav, los yog has tau tej lug tsis zoo, los yug zaam tau txim rau puab, ces yug sib haum xeeb vim tas yug tub paub tas o kuv tug kwv tij hov yeej zoo li hov, hab yog hov thaum kuv nws qaug tib qaug cawv li nws txawv lawm, los yog nws has tau li hov yog ib txwm has li hov tab sis mas peb ua kwv tij nyob nws lub ncauj tsuas khuv has xwb, lub sab tsis khuv ua. Yog yug paub li nuav ces yug zaam tau yug cov kwv tij lawm, ces yug cov kwv tij los paub yug zoo ces zaam tau yug lawm, ces qhov ntawd peb txhaj yuav haum xeeb. Nqe ob dhau mus, cov kwv tij, ua ntej peb sib haum xeeb, peb txhaj muab txuj kev ntseeg coj lug coj kwv coj tij, los yog coj lug siv rau kwv rau tij. Txuj kev ntseeg ntawd tsis yog kuv has cov kws coj kev cai tshab xwb, peb cov coj kev cai qub los tuaj yam. Peb cov kwv tij tsis yog tas tsis muaj teeb meem, peb tseem muaj lo lus lwm xeem yeej muaj tuab yam li peb li xwb. Vim cov nyob teb chaws no tes nyuaj quav xyaw neeg ntsis lawm. Cov kws coj kev cai qub los puab yeej has lug tsis cais kawg, yog has txug txuj kev dlaab qhuas. Koj yeej has rau kuv, kuv yeej has rau koj tas cas mej ua txwm kaab los yog mej ua nyuj dlaab mej ua txawv peb ua, mej tuag los mej ua txawv peb ua hab mej ua tau noog ntsuag peb taub hau noog ntsuag. Qhov ntawd twb yog cais lawm. Ua cov kws ntseeg los tas peb yog Christian, mej yog Catholic, ua peb yog Alliance, mej yog Baptist, qhov ntawd ces tub cais lawm. Cov kwv tij, kuv xav tas txuj kev ntseeg no Meskas tas personal, yus ntseeg rau yus tus kheej, yus ua li tus kheej xwb, ces peb muab ua li cov laug yeej has mus has lug lawm has tas thov peb muab dlai rau ntawm phab ntsa. Cov kws ntseeg txiv xwm kaab luag teev nam teev txiv muaj noj muaj haus, hu nam txiv lug nrug noj nrug haus. Cov kws ntseeg Vaajtswv, naj nub moog tswv, yus yuav ua teem xwm kaab ua dlaab tsi huv tsev yus ua yus ywj sab, yus has yus ywj sab, qhov ntawd yog yus xuaj tus yus ua rau yus. Ua cov kws peb moog tswv los xyaa nub twg peb muaj ib nub moog tom tswv, peb moog tod peb yuav has cuaj has kaum, peb yuav ua cuaj ua kaum los yog peb nrag tug. Yog peb xaav muab cov no lug phua pha rau kwv tij, kuv xav tas peb kwv tij yuav sib haum xeeb hab sib hlub tshaaj qhov no ob peb npaug. Peb cov kwv tij, nqe nuav yog has rau peb txhua leej txhua tug ua sab luj sab dlaav, peb tsis txhaj muab quas puj nyuag tub ua lawv qab quas es peb cov kwv tij sawv tsis tuag. Cov nuav yeej muaj peb cov kwv tij los yog luag pej xeem los ntau pawg tawg kwv tawg tij, vim yus muab lu lug no coj lug siv. Piv txwv li kws yog yus muaj, yus hnov ib tug kwv tij los yog yus quas puj nyuag tub lug has rau yus has tas, puab mam nim tshev peb li nuav, puab mam nim has peb li nuav, puab nim ua li ub li nuav rau peb, puab nim has tas peb tsis zoo. Txhob ua kub, txhob ua heev, Ib, tsis txhob tso xuv mus rau kwv tij, qhov ntawd yog qhov tsis zoo. Ob, yuav tuaj zoo nug seb yog puab has kag rau yus quas puj nyuag tub. Txaus has tas has mas has tsis txaus has los yus twb paub has tas, kuv tus kwv tij ib txwm has los, ua kwv tij nyob ces nyias yeej fus nyias kwj tse tej zag nws muaj lwm yam teeb meem nws has nws es txhob muab thwm xam, rau qhov tus yus paub tas yog yeej has li hov. Es kom peb ib leeg ua ib leeg, ib leeg hu ib leeg, ces qhov no yog qhov kws peb yuav sib ua tau es sib hlub. Cov kwv tij peb nyob hauv lub Michigan no, peb cov kwv tij kag tawg ua peb paab lawm. Peb paab ntawd nws tsis yog tas kuj Maaj kuj Suav kuj Moob tub, cov hov los nyias yeej tawg nyias peb paab li. Kuv tsuas has me ntsis txug tas txawm peb faib ua peb paab lawm los peb yeej siv tsis dlhau has tas peb yog kwv yog tij, peb yuav tsum sib hlub li, peb yeej kav tsis tau xeem li. Paab ib yog cov kws coj kev cai qub, es tseem ua tshoob ua kug, muaj txheej muaj xwm, muaj dlej muaj cawv, raws nkaus li yaav thaum ub. Ua cov peb cov ntseeg ces faib ua ob paab lawm. Paab ib yog ua raws nkaus li kws txuj kev cai qub, yog tshoob kug puab tsis pub, ua puab yeej pub muaj dlej muaj cawv, muaj ua tsaug muaj pe tuab yaam li kws yaav thaum ub. Luj tuag los puab yeej tso kwv tij pam, yeej muaj noj muaj haus, yeej muaj kev hu qhua, kev faib nkaj noj. Qhov no yog paab ob. Ua ib paab, paab peb yog paab kws ua raws li txuj kev ntseeg, es muaj tshoob muaj kug, los yog muaj luj muaj tuag, yeej ua raws li txuj kev ntseeg. Ces mej paub tas ua li caag, kuv yeej tsis has lub ntsab lug, tab sis qhov ntawd yog qhov kws peb cais me ntsis, tab sis kuv xav tas peb txhob muab qhov ntawd coj lug ua qhov txim sab los yog cais sab, vim tas kuv hnov coob tug kuj has qhov nuav tsis txaus sab tsis zoo nkauj rau peb kwv tij, tab sis kuv tas qhov ntawd yog peb puav nyob teb chaws Amelikas no, nyag yeej ua tau nyag yaam raws li kws lub sab nyav, rau qhov Amelikas yeej tsis txav has txug kev religion hab kev sib yuav. Amelikas no tug mus yuav ua hav dlej los muaj, tug mus yuav tom football los muaj li. Uas tej tug tuag puab tas tug no tsis muaj tub ki mus hlawv kag tug pov tom dlej muaj hmoov.